Helo, Aled Llion Jones ydy'n enw i. Dwi'n ddarlithydd yn Ysgol y Gymraeg ac Astudiaethau Celtedd ym Mhrifysgol Bangor. Un o'r pethau dwi'n neud yn y flwyddyn gyntaf, mi fyddwch chi yn cael y cyfle gyda fi i edrych yn yr ail semestr, siwr o fod, ar fodiwl o'r teitl Llen y Cyfnod Modern Cynnar. Ac benyw ni yn y modiwl hwnnw, bydd edrych ar ystod o lenyddiaeth o gyfnod sydd o bosib ddim cweit mor gyfarwydd i nifer o bobl. Sefio hynny, y cyfnod sydd yn pontio rhwng y canol oesodd a'r cyfnod modern diweddar. Rhaid i'n cyfle i ystyried ac i werthfawrogi canrifoedd o newidiadau chwildroadol i ddiwylliant, gymdeithas, gwleidyddiaeth, gwyddoniaeth hyd yn oed Ewrop, Pryden a Chymru, ac ystyried sŵd nath llenorion Cymru ymateb i'r newidiadau mowr hyn, a hefyd mewn rhai achosion, am sawl achos y dweud y gwir, ddylanwadu ar y newidiadau pellgyrhaeddol hynny. Newidiadau, a dweud y gwir, arweiniodd at ac a alluogodd ac a greuodd y byd i ni'n byw ynddo heddi.